צו האלטן מיט די משנה דף כ"ו עמוד א', לאמיר לערנען לעילוי נשמת אבי מורי רבי יוסף רבי חנא זכרי' עליו השלום, היינט איז אויך די שלושים פון אונזער חבר רבי בנימין נחום בלייער'ס מאמע, געספאנסערט לעילוי נשמת זיין מאמע מרת רחל פריידל בת הרב עמרם צבי הלוי, אייבערשטער זאל לערנען זאל זיין לעילוי נשמתו, היינט ביינאכט איז אויך לעילוי נשמתו, היינט ביינאכט איז אויך י ט, דאס איז געווען י ח, י ט איז מיין זיידע מיין מאמע'ס טאטע רבי יחיאל טאפאלער'ס יארצייט. רבי יחיאל בר רבי ישראל יעקב עליו השלום, דער אייבערשטער זאל העלפן די זכות התורה זאל מגין זיין פאר אונז אלע. זאגט די הייליגע משנה, בת ישראל לא תילד את העובדת כוכבים, א בת ישראל א אידישע nurse זאל נישט זיין קיין midwife צו געבוירן א גוי'איש קינד, פארוואס? מפני שמיילדת בן לעבודת כוכבים, למעשה זי ברענגט אריין א גוי'איש קינד וואס גייט דינען עבודה זרה, so technically, indirectly, ביסטו א מסייע לעוברי עבירה, דו מאכסט רשעים, דו ברענגסט אריין רשעים אויף די וועלט. אבל פארקערט, עובדת כוכבים מיילדת בת ישראל, א גוי'אישע nurse מעג געבן צוהעלפן מוליד זיין א אידיש קינד. ווייל even though די משנה זאגט נישט קלאר קיין פרטים, מען רעדט נישט דא אין א general sense גיין צו די גוי'טע'ס הויז און דארט זאל זי געבוירן, נאר מען רעדט פון די אידישע הויז, ווייל מן הסתם אין א אידישע הויז איז דא נאך אידישע פרויען, נאך אידן וואס קענען אכטונג געבן, she shouldn't do anything stupid. נאר פארוואס טאקע זאגט עס נישט די משנה? ווייל that was the given way, דער traditional וועג פון געבוירן קינדער, האט מען עס געטון אינדערהיים, ממילא אז ס'איז א אידישע פרוי איז מסתמא דא געווען נאך אידן וואס האבן געקענט אכטונג געבן. אזוי אויך בת ישראל לא תניק בנה של עובדת כוכבים, ס'איז אמאל געווען, ס'האט געהייסן א wet nurse, א פרוי וואס מ'האט געדינגען וואס זאל זייגן א צווייטנס קינד, זאל א אידישע פרוי נישט מניק זיין א קינד פון א גוי, פארוואס? ווייל דו העלפסט ווייטער צו פאר עבודה זרה. אבל עובדת כוכבים מניקה בנה של ישראל ברשותה, א גויטע מעג זייגען א אידיש קינד אין די אידישע פרוי'ס הויז, נישט אין די גוי'ס הויז, פארוואס? ווייל מ'האט מורא אז זי וועט אים הרג'ענען, אזוי האט מען געלערנט די משנה, די פריערדיגע משנה אז זיי זענען נחשד אויף רציחה, אין די אידישע הויז דארף מען נישט מורא האבן. תנו רבנן, אונז האבן שוין געזען די כלל אסאך מאל, ברייתות are very similar צו משניות, אבער געווענליך מער elaborative, מער פארברייטערט, מער פרטים ווי די משנה. so תנו רבנן, האבן מיר געלערנט אין א ברייתא. בת ישראל לא תילד את העובדת כוכבים, א אידישע פרוי זאל נישט זיין קיין nurse צו געבוירן א גוי'איש קינד, מפני שמיילדת בן לעבודת כוכבים ווייל זי ברענגט אראפ א גוי'אישע שרצ'ל וואס וועט דינען עבודה זרה ביסט א מסייע די עוברי עבירה. אבער פארקערט ועובדת כוכבים לא תילד את בת ישראל, א גוי'אישע פרוי זאל אויך נישט מוליד זיין א אידיש קינד אפילו אויב ס'איז דארט דא נאך אידן וואס געבן אכטונג, פארוואס? מפני שחשודין על שפיכות דמים, זיי האבן מורא אז די גוי'טע גייט הרג'נען דאס אידיש קינד, דברי ר' מאיר. דאס איז נאר לויט ר' מאיר, אבער וחכמים אומרים, די חכמים דינגען זיך און זאגן אז עובדת כוכבים מיילדת את בת ישראל, א גוי'אישע nurse מעג זיין די midwife צו געבוירן א אידיש קינד, בזמן שאחרות עומדות עומדות על גבה אויב ס'דא אנדערע אידן וואס געבן אכטונג, אבל לא בינה לבינה, נישט ווען זיי זענען אליינס אין א private room. so די חכמים פון די ברייתא איז אזוי ווי אונזער משנה וואס זאגט אז א גוי'אישע פרוי מעג זיין די nurse ביי א אידישע פרוי וואס האט דאס קינד. זאגט די גמרא ור' מאיר אומר, ר' מאיר זאגט אז אפילו אחרות עומדות על גבה אפילו ווען ס'דא אנדערע אידן וואס געבן אכטונג נמי לא זאל אויך נישט די גוי'אישע פרוי זיין די nurse פאר די אידישע מאמע, דזימנין דמנחא ליה ידא אפיסא וקטלא ליה. אמאל האט מען מורא די פרוי וועט לייגן די הענט ביי די פלאץ ווי די skull merge ט צוזאמען, דארט איז דא א לאך, ס'איז actually דא צוויי לעכער, און מען קוועטשט דארטן אראפ קען עס ממש הרג'נען, לא מתחזי קיינער וועט נישט זען, און ממילא דארף מען מורא האבן צו זיין אויף אזא סארט אופן פון הרג'נען וואס קיינער וועט נישט זען, נאר דאס איז פון די גודל חסדי המקום, בעצם קען מען, וויאזוי קען מען פארשטיין, ווי קען די קאפ פון א קינד וואס ווערט צוקוועטשט בשעת די לידה זאל קענען ביישטיין און קענען survive ן ווען ער קומט ארויס מבטן אמו? האט די אייבערשטער געמאכט די skull, ס'איז צוזאמגעלייגט פון פינף חלקים, ס'איז דא spaces, so ס'קען זיך ארומרוקן אן מאכן damage, און נאכדעם קען ער ארויסגיין, און במשך השנים וואקסט עס, און ס'ווערט connected, it merges, ס'פארמט זיך צוזאמען, און אזוי קען איז דא protection פאר די מח, און אלעס בלייבט safe, אבער ס'איז דא צוויי פלעצער וואס ווען א יונג קינד ווערט געבוירן וואס איז דא א לאך, וואס דארט איז דא ממש א space, טאמער קוועטשט מען אריין דארטן קען די קינד שטארבן. נאר באמת יעדע בעל חי איז אזוי, מען זעט עס נאך מער exclude זייער שטארק זעט מען די פלאות השם ביי די בריות וואס לייגען אייער, ס'איז דא טויזענטע מיני באשעפענישן, פייגלעך, שרצים, פיש, alligators, נחשים, שלענג, און each פון זיי האט א צווייטע סארט איי מיט די perfect size, נישט צו דיק. אז ווען די באשעפעניש ווערט באשאפן, he could break his way through it און קען ארויסקומען בשעת די לידה, נישט צו דין אז ס'זאל ווערן צעקראשט ווען ס'קומט ארויס פון די מאמע'ס בויך. אויב איז ממש א perfect perfect size, ס'זאל זיין נישט צו שטארק, נישט צו ווייך, ס'זאל קענען ארויסקומען, און יעדע בריה איז exactly מיט זיין פונקטליכקייט, און נאר די באשעפער, און ממש נאר די באשעפער, ווייל דאס קען דאס אויספירן, קען דאס באשטעטיגן, קען דאס באשאפן, אז די וועלט זאל אזוי קענען אנגיין. אויב א בהמה, א נאר, העט דיך זאגן, ברענג מיך א ראיה שיש בורא עולם, ווייז מיך אז ס'דא א באשעפער אויף די וועלט, ברענג מיך proof, זאג אים אזויפיל, ווער חוץ פון די באשעפער מיט אלע technology וואס איז היינט דא, קען מסדר זיין מילימיטער שבמילימיטער, יעדע בריה, יעדע סארט איי, זאל קענען ארויסקומען אזוי, נישט קיין איינס אזוי ווי די צווייטע, everyone differently אינגאנצן. מ'האט אמאל געפרעגט פון ר' אלחנן וואסערמאן, טאמער גויים גייען אויך נענש ווערן אויף כפירה אין די אייבערשטער, גייען זיי ווערן געפאנישט פאר דעם אדער נישט? האט ער געזאגט זיכער יא! האט ער געפרעגט פארוואס? זאגט ער, ווייל ס'איז אזוי מובן בעיני השכל אפילו אן קיין אמונה אז ס'דא א באשעפער, there's no question, וואס איז די ראיה? ס'איז ווען איינער גייט אריין אין א גרויסע סופערמארקעט, ער זעט אויף איין section איז דא מאכלים, אויף איין section איז דא gardening tools, אויף איין section איז דא flowers, פלייש, אלעס איז מסודר, גייט זיין א משוגענער וואס וועט עס זאגן, ס'איז אנגעקומען א truck, ער האט אויפגעהויבן די dump truck, אלעס איז ארויסגעפאלן און געגאנגען אויפן פלאץ, יעדער האט געזאגט ס'איז נישט מעגליך, וואס רעדסטו שטותים, רעדסט דאך ווי א קינד, אה, אבער די וועלט איז באשאפן געווארן by accident, די סופערמארקעט פארשטייסטו אז ס'האט גענומען כוחות און מח עס זאל קענען ווערן מסודר, די וועלט זאל ווערן אזא accident, דאס קען נאר א אפיקורס זאגן, אויב אזוי עט ער זיכער אפילו א גוי עט אויך געשטראפט ווערן אויב ער לייקענט דעם באשעפער. ווי זעהן מיר אז מ'דארף מורא האבן פאר די גוי זאל הרג'ן די קינד ביים קאפ ביים מח? ההיא איתתא, ס'איז געווען א מעשה פון א גוי'אישע פרוי דאמרה לחברתה, she was taunting her חבר'טע בזלזול, מולדתא יהודיתא בת מולדה יהודיתא, ביסט א אידישע, דו ביסט א midwife פאר אידן, א טאכטער פון א midwife פאר אידן, אין other words, דו ברענגסט אראפ אידן אויף די וועלט, זי האט כאילו געטשעפעט דערמיט. אמרה לה האט זי געזאגט, העי איך בין גארנישט אזא צדיקת, איך העלף נישט אזויפיל די אידישע קינדער, נפישין בישותא דההיא איתתא, אזויפיל און אזויפיל שלעכטס זאל קומען צו דער פרוי, אין other words זי האט געשאלטן די חבר'טע, לויט וויפיל קינדער זי האט געהארגעט, לויט וויפיל אידישע קינדער וואס זי האט געהארגעט. וויאזוי האט זי עס געטון? דקא משפילנא מינייהו דמא כי אופיא דנהרא, איך האב פארגאסן אזויפיל בלוט, אזויפיל אידיש בלוט, אזוי ווי די פארפלייצונג פון די טייך, אזוי ווי דער גרויסער river. נאו, זעהט מען לכאורה אז מען דארף מורא האבן, סאו ר' מאיר איז גערעכט, וויאזוי לאזט מען א גוי'אישע פרוי געבוירן אידישע קינדער? רבנן אמרו לך וואס זיי זאגן אז ס'איז מותר ווען ס'איז דא א עומדת על גבה, לא היא, ס'איז נישט ריכטיג, נאר וואס דען במילתא בעלמא היא דאוקימתא, זי האט זי סתם צוריק געענטפערט, זי האט זי געטשעפעט האט זי צוריק געענטפערט פעסטערהייט, ס'איז אזוי ווי locker room talk, there's no definition, נישט קיין אמת'דיגע ווערטער, ס'איז סתם שטותים, so די פרוי האט געטענה'ט אז די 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 זי האט געלייגט די פינגער אויף די שטערן פון די קינד און אזוי געהארגעט, זאגן די חכמים ניין מ'דארף נישט מורא האבן, פארוואס? אויב איז דאך דא א צווייטע אידישע פרוי וואס געבט אכטונג גייט זי מורא האבן צו טון אזא סארט זאך. נאר היינטיגע צייטן פארלאזט מען זיך אויף דעם, סיי אז ס'דא אנדערע אידן דארט, און סיי וועגן די יראת המלכות, אויב א nurse וועט נישט טון אזוי ווי ס'דארף צו זיין וועט מען אים מסדר זיין. נאר מיט דעם אלעם, מיט די מורא המלכות, איז בשעת ס'איז געווען די הייסע צייטן דא נאך מיט מלחמה אין ארץ ישראל, איז אין אוסטראליע האט מען ארעסטירט צוויי אראבישע nurses א מאן און א פרוי, וואס האבן זיך גרויס געהאלטן אויף אנליין אז זיי האבן געהארגעט אזויפיל און אזויפיל אידן. so ס'איז דא א עכטע עכטע פחד וואס מ'דארף מורא האבן אז קען זיין ס'איז יא וויפיל ס'איז אמת, וויפיל דערפון איז איבערגעטריבן אבער עפעס איז זיכער דא. כ'בין געווען busy אפאר וואכן צוריק ערב שבת מיין איך האב שוין נאכגעזאגט איינער וואס די מאמע געפאלן אין א צווייטע שטאט און צובראכן די femur און מ'האט די רבנים האבן געהייסן אז ער זאל פארן אין שבת צו זיין מיט איר און דאס איז אין אמעריקע יא איך רעד שוין נישט פון אויסטראליע א גאנץ back and forth און מ'האט געזען אין קאוויד ווי מ'קען זיך נישט פארלאזן אויף קיין דאקטוירים אין די בעסטע שפיטעלער די פוסקים זאגן היינט מ'זאל מיטנעמען א טעלעפאן מיט א charger, און טאמער נישטא קיין גוי וואס קען אויפפיקן א family member וואס זאל מיטגיין, העט מען זאגן א איד זאל גיין אויפפיקן די family member, אבי דער מענטש זאל נישט זיין אליינס, מ'קען זיך נישט פארלאזן אויפן שפיטאל. איינער פון די רבנים, א אייניקל פון באבובער רב זכרונו לברכה האט נאכגעזאגט אז יארן צוריק איז געווען איינער פון די אידישע פון די באבובער עסקנים געווען busy אן די black market פון kidneys, מ'האט געצאלט מענטשן פון אנדערע לענדער זאלן אריינקומען, מ'האט געגעבן א שיינע פאר דאלער און ער איז רייך געווארן פון דעם אויכעט, אבער על כל פנים ער איז געווען א עסקן, און ס'איז אויסגעקומען ער האט געדארפט פארן פרייטאג צונאכטס קיין מינעסאוטע, ראטשעסטער מינעסאוטע, פאר א transplant, א אידיש קינד האט געדארפט א transplant, ער האט געדארפט פארן אין שבת, איז ער געקומען אינמיטן לכה דודי זיך געזעגנט פון באבובער רב זכרונו לברכה רבי שלמה, האט דער באבובער רב זכרונו לברכה געזאגט איך בין דיר מקנא, וואס איז? הלוואי זאל איך אויפטון מיט מיינע נענועים וואס דו גייסט אויפטון מיט דיין חילול שבת, צו זיין דארטן מיט א, נישט פאר זיך, צו זיין דארטן מיט א צווייטע איד, פארוואס מען קען נישט טראסטן קיין nurse, מען קען נישט טראסטן קיין דאקטוירים, מען דארף טון וואס מען קען צו מאכן זיכער אז מען טוט אזוי ווי ס'דארף צו זיין. געשטאנען אין די משנה, בת ישראל לא תניק, א אידישע פרוי זאל נישט זייגן א גוי'איש קינד, אבער א גוי'אישע פרוי קען זייגן א אידיש קינד, גראדע איז דא ראשונים וואס זאגן מען זאל אכטונג געבן וואס די פרוי עסט, אפילו מען מעג נעמען א גוי'אישע פרוי, היות די מילך קומט פון וואס די מאמע, די פרוי עסט, זאל מען אכטונג געבן זי זאל נאר עסן כשר עסן, ווייל די כח הפועל בנפעל זאל נישט האבן קיין שלעכטע השפעות און מטמטם את המוח. תנו רבנן האבן געלערנט אין א ברייתא. בת ישראל לא תניק בנה של עובדת כוכבים, א אידישע פרוי זאל נישט זייגן א גוי'איש קינד, פארוואס? מפני שמגדלת בן לעבודת כוכבים, זי העלפט צו א בן לעבודה זרה, זי ברענגט אראפ א גוי'איש קינד, זי איז מגדל א גוי'איש קינד מסייע די עוברי עבירה. אבער ועובדת כוכבים לא תניק את בנה של בת ישראל, אפילו אויב ס'דא אנדערע אידן וואס געבן אכטונג, זאלסטו נישט נעמען א nurse וואס זאל זייגן די קינד, פארוואס? מפני חשידה על שפיכות דמים, מ'האט מורא די פרוי די nurse גייט הרג'נען אנדערע אידיש, גייט הרג'נען אידישע קינדער, דברי ר' מאיר. וחכמים אומרים אז טאמער איז דא אנדערע מענטשן, עובדת כוכבים מניקה את בנה של בת ישראל, א גוי'אישע פרוי מעג זייגן א אידיש קינד, בזמן שאחרות עומדות על גבה, אויב איז דא אנדערע אידישע מענטשן וואס דרייען זיך דארטן, אבל לא בינה לבינה, זי זאל אהיים נעמען דאס קינד צו זיך אהיים, that would be a problem. זאגט די גמרא, לאמיר פארשטיין ר' מאיר, ור' מאיר אומר, ר' מאיר זאגט, אפילו אחרות עומדות על גבה נמי לא, אפילו אויב ס'דא א שומר א צווייטע אידישע פרוי זאל די גוי'טע נישט זייגן דאס אידיש קינד, צאלט מען כ"ו עמוד א' אינמיטן די עמוד, דזימנין דשייפי ליה סמא לדיד, מ'האט מורא אז די פרוי גייט ארויפלייגן poison אויף די דדים, און נאכדעם וואס די קינד גייט זייגן וקטלי ליה גייט זי גייט די קינד שטארבן, קיינער גייט נישט זען, קענסט האבן א עומד על גביו, ס'גייט גארנישט העלפן, זי האט זיך צוגעגרייט פון פריער, ממילא זענען זיי נחשד. די חכמים האבן געהאלטן מ'דארף נישט מורא האבן אז זי גייט דאס טון, ווייל טאמער גייט די קינד פלוצלינג שטארבן גייט מען גלייך חושש זיין, קען זיין ס'איז געווען poison און מ'וועט זי בודק זיין, מ'וועט זי כאפן, ממילא דארף מען נישט מורא האבן. Now, אונז האבן געהאט צוויי פעלער, ר' מאיר און חכמים קריגן זיך אריין סיי לגבי א הייבאם, א nurse, א midwife, און סיי לגבי א מינקת, א גוי'אישע פרוי וואס זייגט א אידיש קינד. פארוואס דארף מען האבן די מחלוקת ביי ביידע? וצריכא מען דארף האבן די מחלוקת ביי ביידע. דאי אשמעינן מיילדת, ווען מען וואלט נאר געהאט די מחלוקת נאר ביי די מיילדת, וואלט איך געזאגט בההיא קאמרי רבנן דשרי דווקא דא זאגן די חכמים מען מעג נעמען א גוי'אישע nurse זאל זייגן ווען ס'דא א אידישע פרוי וואס געבט אכטונג, דלא אפשר, ס'איז נישט מעגליך צו הרג'נען די קינד אן מען זאל באמערקן, משום דאחרות רואות אותו גייט מען נישט קענען אותו גייט מען נישט קענען טון באהאלטנהייט, זי גייט נישט קענען הרג'נען דאס אידיש קינד. אבל מניקה, ווען מען רעדט וועגן די זייגעדיגע פרוי דאפשר דשייפי ליה סמא לדיד מאבראי, זי גייט זיך צוגרייטן אינדערהיים, זי גייט קומען מיט די poison אויף זיך, האב איך מורא אז מען זאל יא הרג'נען וקטלי ליה, זי גייט הרג'נען דאס קינד אן מען זאל באמערקן, אויב אזוי, אימא מודה ליה אז די חכמים זענען מודה לר' מאיר אז מען טאר נישט נעמען א גוי'אישע nurse, האב איך געדארפט האבן די מחלוקת ביי די מינקת. ואי אשמעינן ווען איך האב נאר די ברייתא די מחלוקת ביי מניקה, וואלט איך געזאגט בההיא קאמר ר' מאיר דא ס'איז דווקא ביי די nurse וואס זייגט האב איך מורא אפילו ווען איינער שטייט אויף דעם, משום דשייפי ליה סמא לדיד מאבראי וקטלי ליה, זי שמירט זיך אן אינדערהיים, זי קומט אן, קיינער זעט גארנישט, ממילא דארף מען חושש זיין אז זי גייט הרג'נען דאס קינד. אבל מיילדת צו crush ן די מח, דלא אפשר ס'נישט מעגליך מ'זאל עס טון אן מ'זאל באמערקן, היכא דאחרות עומדות על גבה טאמער איז דא א צווייטע אידישע מענטש וואס געבט אכטונג, אימא מודה להו לרבנן אז ר' מאיר איז מודה צו די רבנן אז ס'איז מותר מיט א גוי'אישע midwife, צריכא מוזט האבן די מחלוקת אז מ'קריגט זיך ביי ביידע סיי ביי א midwife און סיי ביי א wet nurse. תוספות איז מעורר אז די גאנצע היתר דא איז ווייל ס'דא א ישראלית אנדערע אידישע פרויען וואס שטייען דארטן אדער על כל פנים א יוצא ונכנס. אבער צו גיין אויף vacation מחוץ לעיר, איבערצולאזן קינדער ביי א גוי'אישע nanny איז זיכער אסור, סיי אלס שפיכות דמים, און אפילו ווען זיי זענען שוין אביסעלע גרעסער און מען האט נישט מורא פון שפיכות דמים, איז דא די חשש אז מען וועט אויסלערנען מינות, זיי גייען train ען די קינדער מיט גוי'אישע השקפות און מען קען רחמנא לצלן קיינמאל נישט צוריקקומען פון דעם, מזמנינו אסאך, וויפיל מאל האט מען שוין אוועקגעשטעלט cameras ביי newborns אפילו, און מען זעט די nurses וואס מען צאלט top dollar, און מען זעט מען פאקט זיי ווי זיי שאקלען דאס קינד מיט א געוואלד, זיי האבן נישט קיין נערוון קעיר צו נעמען, זיי געבן פעטש פארן קינד, ס'איז real problems, איז שומר נפשו ירחק מהם, זאל אכטונג געבן פאר מען נעמט א nurse זאל מען גוט גוט מברר זיין וועם מען נעמט, וואס מען נעמט, און מאכן זיכער ס'איז נישטא קיין סכנה, און זיכער כדאי צו לייגן א קעמרע, נישט באהאלטנהייט, זאל זען אז ס'איז דא א קעמרע, ער צו אכטונג געבן. ס'איז געשטאנען אין די משנה א בת ישראל זאל נישט מילד זיין א גוי, פארוואס? ווייל זי ברענגט א גוי'איש קינד צו עבודה זרה מסייע ליה עוברי עבירה. פרעגט די גמרא ורמינהי איך וועל דיר פרעגן א סתירה פון א ברייתא. זיי האבן געלערנט יהודית מיילדת עובדת כוכבים בשכר, א אידישע הייבאם מעג געבוירן א גוי'איש קינד טאמער מען צאלט אבל לא בחינם. אויף די משנה גייען מיר זען אז די reason פארוואס ס'איז אסור צו טון איז ווייל מען ברענגט א גוי'איש קינד צו עבודה זרה. אויב אזוי איז משמע אז ס'וואלט געווען אסור אפילו בשכר. רייטס פארוואס ס'איז דא אנדערש. סאו אמר רב יוסף בשכר שרי, בשכר איז מותר, פארוואס משום איבה, ווייל די שנאה וואס גייט ארויסקומען אויב זי איז officially א nurse, זי געבוירט קינדער, א גוי גייסטו נישט וועלן דינען, גייט מען זאגן אה דו טשעפעסט די גוים, דו ווילסט נישט העלפן קיין גוים, וועט אויסקומען פראבלעמען און ממילא ווען ס'קומט צו בשכר קען מען נישט אפזאגן. So רב יוסף זאגט די reason פארוואס, even though די reason צו געבוירן גוי'אישע קינדער איז דו ברענגסט א גוי צו עבודה זרה איז שייך אפילו אויב מ'באצאלט. מיט דעם אלעם האבן חזל מתיר געווען ווען ס'איז דא שכר אלץ איבה you shouldn't get into problems אזוי לערנט תוספות פשט. דווקא ווען ס'איז בחינם, דו קענסט מיך נישט מחייב זיין איך זאל ארבעטן פאר דיר, I'm a volunteer, איך בין נישט available יעצט, איך האב א supper איך דארף ערגעץ גיין, ווען ס'איז מיט פרנסה קענסטו נישט אפזאגן, דאמאלס איז א פראבלעם. ווייל דער דין אז ס'איז מותר פאר בת ישראל צו געבוירן אויב ס'איז בשכר, איז געזאגט געווארן דווקא ביי א פרוי וואס איז א professional הייבאם, she is known to be a midwife, איז דא די פראבלעם פון איבה אויב זי גייט אפזאגן, אבער א רעגולער פרוי וואס איז סתם א handy פרוי, קיינער ווייסט נישט אז זי איז officially א הייבאם, איז אסור צו געבוירן אפילו בשכר, ווייל די גאנצע תירוץ איז נאר געווען אלץ איבה, אויב איז זי נישט קיין professional nurse איז נאר איבה, קען זי זאגן איך קען נישט, ווייס נישט וויאזוי מען טוט די זאכן, איך עקל מיך, איך קען עס נישט טון, ממילא איז נישט קיין פראבלעם. נאר טאמער אפילו מיטן אפזאגן בחינם איז אויך גורם לאיבה, זאגט די ריטב"א, גייט זיין מותר צו טון אפילו בחינם. סבר רב יוסף למימר, האט רב יוסף געוואלט זאגן אז הולידה עובדת כוכבים בשבתא בשכר שרי, צו געבוירן א גוי'איש קינד אין שבת זאל מען מעגן טון אזוי ווי אין די וואכן, פארוואס משום איבה, מען זאל נישט זאגן ס'איז א פראבלעם, so די ראשונים דינגען זיך exactly וואס איז פשט פון די גמרא, ס'דא וואס זאגן אז מען רעדט דא אויף א אופן ס'איז נישטא בכלל קיין חילול שבת, ווי אזוי איז נישט שייך קיין חילול שבת, גייט מען זאגן אז לאמיר זאגן זי זיצט שוין אויפן בענקל, everything איז set up already, און ממילא ממש נישטא קיין חילול שבת, און נאר וועגן דעם האט ר' יוסף מתיר געווען אלס איבה, אבער טאמער וואלט געווען חילול שבת אפילו מדרבנן, וואלט ר' יוסף זיכער נישט מתיר געווען, ווייל מ'קען נישט מתיר זיין גארנישט וועגן איבה אפילו א איסור דרבנן. תוספות זאגט מ'רעדט וועגן שבת again, זי זיצט שוין אויף דער שטיל ווי מ'געבויט א special stretcher, דער קינד גייט שוין ארויס ממילא דאס ממש נאר חילול שבת. אנדערע ראשונים דינגען זיך אויף תוספות און זיי זאגן אז טאמער ס'איז נאר א איסור דרבנן גייט מען יא מיקל זיין אלס איבה. היינט ביי הצלה ווען ס'איז דא א פראבלעם ס'איז דא הצלה call עס איז דא א גוי מ'קומט אן צו א גוי so טאמער קען מען טון whatever מ'קען טון מיט א גוי די גוי וואס קומט מיט וועט מען לאזן די גוי טון מ'וועט לאזן די גוי דרייוון מ'וועט לאזן די גוי טון די electric stretcher whatever מ'קען טון so אויב ס'איז נישטא קיין delay אין care און ס'איז נישטא קיין obvious איבה ס'איז נישט obvious וואס מ'טוט איז נישט קיין פראבלעם אבער ס'איז זייער אומבאטעמט, די most אומבאטעמסטע צייט פאר הצלה member איז אויפצושטיין דריי אזייגער פרייטאג צונאכטס מיט א קאלטע ווינטערדיגע נאסע נאכט און ארויסגיין אנקומען צו א nursing home ווי די רייכע סויערעס און אנקומען צו א גרויסע גראבע טונקעלע מענטש איז זייער נישט pleasant דעמאלס, איך ווייס נאכנישט אויב מ'קען באקומען שכר אויף דעם but איך ווייס דעמאלס כפרת עוונות האט מען זיכער אויף דעם. אמר ליה אביי, האט אביי געזאגט, מוליד צו זיין א קינד אין שבת איז נישט קיין פראבלעם פארוואס מ'גייט נישט צוקומען צו קיין איבה פארוואס? ווייל יכולה למימר לה, זי קען זאגן צו דער גוי וואס רופט זי, hey האלא קום העלף מיר צו, דידן דמנטרי שבת מחללין עלי, פאר א צווייטע אידישע פרוי וואס איז מחלל וואס היט שבת מעג איך מחלל שבת זיין, דידכו אין גוים דלא מנטרי שבתא, ער ציט anyway נישט קיין שבת לא מחללין האבן עס נישט קיין היתר, ווייל וואס איז די גאנצע היתר פון שבת, שטייט אין די ראשונים, כדי זיין מחלל יעצט זאלסט קענען מקיים זיין נאך שבתים. so די היתר איז נאר ביי א צווייטע אידישע פרוי, ביי א גוי וואס נישטא די סברה פון כדי מ'זאל קענען מקיים זיין אנדערע שבתים איז נישטא די היתר. ס'דא א קונטרס ארויסגעקומען תולדות פון די טורקער רב ר' אלטר יצחק אייזיק וויינבערגער פון קווינס, ברענגט זיי זייער שיינע זאכן, so ווען די דייטשן האבן אים געכאפט האבן אים זיי אויסגעפרעגט פארשידענע שאלות, איינע פון די שאלות איז געווען, געב מיך צו פארשטיין פארוואס איז ריבית פון א גוי מותר? אויב ריבית פאר א איד איז אסור, פארוואס זאל א גוי זיין מותר? ווייסט פארוואס איז דא צוויי אנדערע set rules פאר א גוי און א איד, אנדערע צוויי אנדערע שלחן ערוך'ס? האט ער געענטפערט בחכמת right away, זאגט ער א גוי, איך מעג בארגן פון א גוי בריבית, איך מעג גיין צו א באנק, אויב איך מעג בארגן פון די גוי, דעמאלטס מעג איך פארבארגן מיט די גוי, it's only fair, ס'קען נישט זיין א one way street, זיי זאלן מעגן מאכן געלט פון אונז, איך זאל נישט מעגן מאכן געלט פון זיי, אויב זיי מעגן מיך בארגן מיט ריבית, מעג איך זיי פארבארגן מיט ריבית, אבער מה שאין כן א איד וואס איך טאר נישט בארגן פון אים, טאר איך נישט פארבארגן פאר אים און ממילא איז נישט קיין חילול השם, ס'איז פשוט נישט צו אנדערע set of rules, אנדערע מציאות'ן, קענסט איז נישט קיין קשיא, די זעלבע זאך דא, א איד וואס איז שומר שבת מעג איך מחלל שבת זיין, א גוי וואס איז נישט שומר שבת טאר איך נישט מחלל שבת זיין. סבר רב יוסף למימר האט רב יוסף געוואלט זאגן, אוניקה בשכר שרי, צו זייגן א קינד פון א גוי ווען מען באצאלט איז מותר, just like ס'איז מותר צו טוהן ניקור בשכר שרי מעג זייגן א גוי'איש קינד, just like ס'איז מותר צו געבוירן א גוי'איש קינד מעג מען אויך זייגן א גוי'איש קינד טאמער מ'באצאלט, פארוואס די זעלבע סברה משום איבה. אמר ליה אביי האט אביי געזאגט, קענסט נישט צוגלייכן, נישט צו זייגן א קינד גייט נישט צוברענגען צו קיין איבה, כ'קען האבן טויזנט תירוצים פארוואס. איך וויל נישט זייגן יענעמ'ס קינד, ווייל יכלו למימר, די אידישע פרוי קען זאגן די reason פארוואס איך וויל נישט זייגן, אי פנויה היא, לאמיר זאגן זי איז א פנויה, וויאזוי קען זי זייגן? לאמיר זאגן אז זי איז א גרושה ממילא קען זי זייגן, איז בעינא לעינין ציוה, איך וויל קענען חתונה האבן און דאס גייט מיך שטערן, פארוואס? ווייל זייגן מאכט שוואך די גוף, ס'איז פוגע ביופיה, און ממילא וויל זי נישט זייגן. ואי אשת איש היא, טאמער זי איז חתונה געהאט האט זי א תירוץ, לא קא מזדהמנא באפי גברא, מיין מאן וועט עס נישט ליב האבן, די קליידער ווערן שמוציג, ס'איז נישט בא'טעמ'ט, ממילא איך וויל נישט זיין קיין nurse, איך וויל עס נישט אננעמען. סבר רב יוסף למימר האט רב יוסף געוואלט זאגן, הא דתניא, דאס וואס אונז האבן געלערנט אין א ברייתא, אז העובדי כוכבים, די גוים, ורועה בהמה דקה, א אידישע פאסטוך וואס פאשעט בהמה דקות, זיי זענען געווען אנגענומען אלס גזלנים, נישט סתם גזלנים נאר רשעים, פארוואס? זיי האבן געוואוסט אז די בהמות פאשען אין אנדערע פעלדער, און זיי האבן עס anyway געטון, האט מען זיי געגעבן א זייער הארבע classification, ממש אזוי ווי גוים, מען האט זיי געטריט זייער זייער שלעכט, so אויף אזוי ווייט, טאמער זיי פאלן אריין אין א בור, לא מעלין, טאר מען זיי נישט ארויסנעמען, מען לאזט זיי דארטן שטארבן, ולא מורידין, אריינפושן קען מען אויך נישט, אבער. דאס זיי מען זאל זיי נישט ארויסנעמען, אבער דאס איז דווקא בחינם. אבער עסיקה בשכר, ער זאגט איך געב דיך מיין credit card, קענסט טשארדזשן 1000 דאלער שורה, מעג מען, נישט ווייל מען מעג פארדינען אויף א רשע, נאר משום איבה, טאמער גייסט עס נישט טון, דו האסט א rescue company, אין דעם יא אין דעם נישט, you gonna get into trouble, ממילא מעג מען עס טון. אמר ליה אביי, האט אביי געזאגט, צו זאגן איך וויל דיך נישט ארויסנעמען פון די גריב, איז נישט קיין, גייט נישט ברענגען צו קיין איבה, ווייל איך האב גוטע תירוצים פאר דיך. יכול לומר לו, ער קען זאגן צו דעם מענטש וואס איז אריינגעפאלן, קאי ברי' איגרא, דו ליגסט טאקע אין די גריב, מיין זון הענגט פון די porch, איך מוז אהינלויפן, איך האב א הצלה call, איך מוז אים גיין ראטעווען. אי נמי אדער, נקיטא לי זימנא לבי דברא, איך דארף גיין צו די government, איך האב א meeting מיט די mayor, איך קען נישט האבן קיין צייט דיך צו ראטעווען, ממילא דארף איך גיין, I'm sorry, איך בין זיכער ס'איז טונקל דארט, I wish I could help you, but איך מוז גיין. Very important. שיעור, מוז גיין, יא, זאכן וואס ער קען פארשטיין. אפילו ער פארשטייט דארט, אבער אויף אזויפיל, לאז אים כאטשיג א link ער זאל קענען מיטהאלטן דארט אין די גריד. יא. תנא רבי אבהו, קמיה דרבי יוחנן, האט רבי אבהו געזאגט אין front פון רבי יוחנן א ברייתא, העובדי כוכבים, דער גוי, ורועה בהמה דקה, דאס איז א אידישער פאסטוך וואס פירט זיך נישט אויף ערליך, לא מעלין טאר מען זיי נישט ארויסנעמען פון די גריב even though ער גייט שטארבן. נאר כ'וויל נאר קלאר מאכן, די ראשונים זאגן דאס וואס שטייט מען טאר זיי נישט ארויסנעמען מיינט נישט מ'איז נישט מחיוב זיי ארויסנעמען, מען טאר זיי נישט ארויסנעמען, אזוי ווי מ'זעט דא אין די גמרא, אפילו מיט די תירוץ אז טאמער גייט עס נישט טון, מען טאר עס נישט טון, מען לאזט עס נישט טון, מען וויל נישט מען זאל דאס טון. יעצט, כ"ו עמוד ב', ולא מורידין, מען טאר זיי נישט אריינפושן בידיים. אבל המינין, ווער איז א מין? א גלח, איינער וואס שמד'ט אנדערע, סיי א גוי, סיי א איד וואס האט זיך געשמד'ט, לאמיר זאגן missionaries would be included in this, זיי טרייען צו פאנגען אנדערע אידן זאלן זיי מיטגיין, והמסורות, דאס איז א מסור, ער מסר'ט אנדערע אידנ'ס געלט זאלן גיין פאר די גוים, די מענטשן זענען ממש לייגן אריין אנדערע אידן אין א סכנה, ווייל די גוי קען זיי הרג'נען, זיי גייען זאגן אונז ווילן האבן נאך געלט, זיי גייען נישט געבן נאך געלט, זיי גייען זיי הרג'נען, והמומרים, א מומר איז א איינער וואס איז מיט א כוונה, עס דווקא עובר אויף די תורה, היו מורידין, האט מען זיי אריינגעפושט בידיים, ולא מעלין, מען האט זיי נישט ארויסגענומען. דאס הייסט, ווען ס'איז דא א מעגליכקייט צו הרג'נען איינער פון די רשעים דורך אריינלייגן אין א בור, איז א מצוה אזוי צו טון, even though מ'האט נישט אזוי גע'פסק'נט אין בית דין אז מ'זאל אים הרג'נען, מעג מען זיי הרג'נען אפילו בידיים ממש, די ווארט מורידין איז משמע נאר על ידי גרמא, דאס איז ווען איך קען אים נישט הרג'נען בידיים, אבער לכתחילה קענסטו אים ממש גיין הרג'נען בידיים. דער חזון איש שרייבט אבער אז דער כח דאס צו טון, וואס און ווי קומט דאס פון? ווייל בית דין מכין ועונשין שלא מן התורה, ס'דא א כלל אז בית דין קען שלאגן און געבן punishments שלא מן התורה, אין other words, בית דין גייט געבן מלקות אדער אפילו עונש מיתה, ווען אפילו מ'איז נישט חייב מן התורה קיין מיתה, אויב ס'איז דא א סייג, א reason פארוואס מ'דארף מאכן special guidelines, special restrictions צו ראטעווען די תורה און די אמונות אין די תורה, מעג מען עס טון. די זעלבע זאך דא, בית דין האט באשטימט, די רשעים הייסן א פורץ גדר עולם, זיי זענען מצי, זיי מאכן מצער אידישע קינדער, זיי געבן איבער אנדערע אידישע קינדער זאלן געהארגעט ווערן, ממילא מעג מען עס טון. שרייבט אבער די חזון איש ווייטער, ונראה, דאין דין מורידין, דער דין אז מען מעג אראפלאזן, אריינפושן א גריב איז דווקא ווען מען זעט אז די אידישע פאלק איז בתוקפם, די אידישע קעניג איז אין קאנטראל, און מען זעט אפענע ניסים פון באשעפער, ס'דא א בת קול, ס'דא צדיקי הדור וואס מען זעט אפענע השגחה פרטית, און די כופרים זענען א lower level, זיי פירן זיך אויף בהפקרות מיט דעם אלעם, דעמאלסט איז עס מותר, יעדע איינער זעט אז זיי זענען ביליגע מענטשן דעמאלסט איז עס מותר, אבער ווען ס'דא א הסתר פנים, ס'דא א העלם, מען קען נישט זען די אמונה אזוי שטארק, דעמאלסט נישט נאר דו גייסט נישט אויפטון, גייסט נאך קאליע מאכן, אראפהארגן אזא סארט מענטש you're gonna get into much trouble, פארקערט, ועלינו להחזירם, מען זאל זיי מקרב זיין בעבותות אהבה, מיט שטארקע ליבשאפט, זיי אוועקצושטעלן בקרן אורה, מיט וויפיל מען קען זאל מען זיי צוברענגען צו נאנטקייט, און נישט אוועקשטופן, נאר פארקערט צוברענגען. און. יא, ווייל ווייל די גוי וואס ווען זיי ממסטעם האב איך מורא מיט זיי גייען צוקומען לידי מיתה, טאמער ער גייט נישט קענען צאלן וואס ער האט גע'מסר'ט, גייט מען קומען לידי מיתה. די וועלט דערציילט עפעס מיט רבי אלחנן וואסערמאן אז ס'איז געווען א מסור אין שטאט און מ'האט געהייסן, מ'האט אים מסדר געווען אין די מקווה, ער איז געגאנגען זיך טובל'ן, מ'האט אים מסדר געווען, מ'האט אים געהארגעט. אבער לאמיר מדייק זיין די לשון. וואס? עס איז הארט זאגן א חרטה, איינער האט נאכגעזאגט אפילו ער אליינס האט עס געטון, I don't know, איך ווייס נישט, אבער על כל פנים די מעשה זאגן זיי זיכער איז זיכער געווען. אבער די לשון דא איז, היו מורידין, לאמיר קוקן, ולא מורידין, אבל המינין והמסורות והמומרים היו מורידין ולא מעלין. Now, דאס האט מען געפיקסט וועגן די צענזור, אז מען האט עס אמאל אזוי געטון, נישט אז מען טוט היינט אזוי, אמאליגע צייטן איז געווען אזא זאך, מען האט אזוי געטון, מען האט מורא געהאט פון די גוים, אבער היינט but really איז די ריכטיגע לשון אז מען טוט אזוי אפיציעל. פרעגט רבי יוחנן, אמר ליה, האט רבי יוחנן געזאגט צו רבי אבהו, אני שונה, איך לערן די לשון, איך זע א משנה ביי השבת אבידה, שטייט אין פסוק וכן תעשה לכל אבידת אחיך. וואס איז דער לכל אבידת אחיך? לרבות את המומר, אז אפילו א מומר, איינער וואס האט זיך געשמד'ט, דארף מען צוריק געבן זיין אבידה. So ואת אמרת, און דו זאגסט היו מורידין, מען האט זיך אריין געפושט א מומר אין גריב אריין, אויב מען מעג דארף ראטעווען זיין געלט, איז זיכער מען טאר אים נישט הרג'נען. אויב אזוי, I have no choice, סמא מכאן, מעק אויס פון די ברייתא מומר די ווארט והמומרים, און זאג ניין מען רעדט נאר וועגן די מינין און די מסורות דמסר. פרעגט די גמרא ולשנה ליה, לכאורה האסטו א פשוטע תירוץ, רבי אבהו זאל ענטפערן צו רבי יוחנן די ברייתא און די ברייתא און די ברייתא, ס'איז נישט קיין סתירה ס'איז צוויי אנדערע סארט מומרים, כאן די ברייתא וואס רבי יוחנן זאגט לגבי השבת אבידה מ'איז מחיוב צוריקצוגעבן, נעבעך ער געהאט א שווערע מינוט, במומר אוכל נבילות לתיאבון, האט א תאווה צו עסן, in other words, ער איז אויף א island, ער איז אין די airport, ס'איז נישטא קיין כשר'ע עסן, ממילא ער walk ט אדורך א McDonald's ס'כאפט אים אן א תאווה ער קען זיך נישט איינהאלטן, but ווען ער האט א choice האט א אידישע store און א גוי'אישע store איינס לעבן צווייטן, ביידע offer ן די burger פאר 3 דאלער העט ער גיין צו א אידישע פארוואס נישט, ער איז נישט קיין מומר להכעיס, נאר פשוט ער די תאווה האט אים געכאפט, די תאווה האט אים אנגעכאפט האט ער נישט קיין ברירה פארדעם איז ער פארדעם איז ער דורכגעפאלן, איך וועל זאגן כאן דאס וואס שטייט אז מורידין ולא מעלין רעדט זיך במומר אוכל נבילות להכעיס, ער האט ביידע stores, there is no reason ער זאל גיין אין די גוי'אישע store, ער גייט אריין אין די גוי'אישע store ער מיינט ער גייט אפטון די באשעפער פון דעם, אויב אזוי פאר דעם האט ער עס געטון, איז פארוואס דארף רבי אבהו אויסמעקן די מומר, לכאורה קען מען מחלק זיין צווישן די צוויי סארט מומרים, די צוויי סארט מומרס. So מען דערציילט אז איינמאל האט א רבי געזען ווי א איד עסט נבילות וטריפות, האט ער אויסגערופן, בתיאבון, ס'זאל זיין מיט מיט א גוטע אפעטיט. האט מען געפרעגט וואס מיינסטו דא צו זאגן, האט ער געזאגט עס זאל זיין כאטשיג א מומר להכעיס, טאמער א מומר לתיאבון, טאמער וועט עס זיין א מומר להכעיס איז אסאך א הארבערע זאך, איך ווינטש אים אן ס'זאל זיין מיט אפעטיט, ער זאל זיך נישט קענען שיידן דערמיט ממילא וועט ער כאטשיג זיין א שוואכערע status אויף א בעל תאווה, אויף א מומר. ענטפערט די גמרא פארוואס האט מען נישט אזוי מחלק געווען צווישן די צוויי, ווייל קסבר רבי אבהו האט געהאלטן אז א מומר אוכל נבילות להכעיס, א מומר אוכל נבילות להכעיס אויפצורעגן איז שוין considered מין היא, איז שוין considered די ערשטע כלל פון די מינים, ממילא ווען ס'שטייט מומר נאכדעם קען שוין נישט מיינען א מומר להכעיס, ווייל דאס גייט מיינען א מומר לתיאבון, און דא שטייט אז אויך מורידין, but די צווייטע ברייתא שטייט בפירוש מ'דארף צוריקגעבן די אבידה אפילו פאר אזא סארט מומר, האט רבי אבהו געדארפט זאגן okay איך נעם ארויס די מומר פון די ערשטע ברייתא. איתמר האט מען געלערנט, מומר, פליגי בי רב אחא ורבינא, איז דא א מחלוקת רב אחא רבינא, חד אמר איינער זאגט לתיאבון וואסערע מומר, אז איינער וואס איז א ער עסט טרייפות ווייל ער קען זיך נישט איינהאלטן איז א מומר, להכעיס אויב ער טוט עס סתם אויפצורעגן די אייבערשטער ווען ער האט קשיות איז ער considered א different category מין הוה, וחד אמר איינער זאגט אפילו להכעיס נמי אפילו ווען ער קומט סתם אויפצורעגן די אייבערשטער איז ער אויכעט considered מומר א מומר להכעיס א מומר. ואלא אויב אזוי ואיזה מין, וואס מיינט א מין? זהו עובד אלילי כוכבים, דער וואס דינט ממש עבודה זרה, ער איז considered א מין. In other words, ער איז אזוי פאר'כישופ'ט אין די עבודה זרה, זיין גאנצע מחשבה ליגט אין עבודה זרה, א גלח לאמיר זאגן, אזא סארט זאך, דאס הייסט א מין. Now וואס איז א חילוק צווישן א מין אדער א מומר? א ספר תורה שכתבו מין, א ספר תורה וואס א מין האט געשריבן, דארף מען רחמנא לצלן פארברענען, נישט באגראבן, פארברענען, ס'זאל נישט בלייבן קיין זכר. א מומר דארף מען נישט פארברענען. דארף עס אפשר באגראבן, whatever it should be, אבער נישט פארברענען. די only one וואס מען דארף פארברענען איז דווקא ביי א מין. Now א סופר וואס האט זיך געמאכט לעצטנס אפאר אזעלכע שאלות רחמנא לצלן, א סופר וואס איז אפגעפארן פון וועג, וואס איז די הלכות מיט זיינע תפילין, מיט זיינע מזוזות, מיט אלע זאכן וואס ער האט געשריבן ביז אהער, איז דא א חזקה אז בשעת'ן שרייבן האט ער נאך געשריבן בטהרה, און כל זמן מען ווייסט נישט מיט א זיכערקייט אז ער איז שוין געווען שוואך דעמאלס איז עס נאך אלץ כשר, אבער אפילו ער גייט זאגן אז ער איז נישט געווען קיין ירא שמים, דעמאלס איז דא א כלל אין אדם משים עצמו רשע, קען זיין וויל סתם זיין macho, זאגט ער האט שוין גענארט אידן, ממילא דארף מען עס נישט באהאלטן, אבער מן הסתם it doesn't feel good, מען וועט מסתמא מנדב זיין פאר עפעס א גמח, זאל א צווייטער עס נוצן און קויפן א צווייטע פאר, אבער מעיקר הדין וואלט עס געווען כשר anyway. מיתיבי, איך וועל דיר פרעגן א קשיא פון די ברייתא. אכל פרעוש אחד, האט געגעסן איין mosquito, anybody ווייסט די most common killer פון אלע חיות אין די וועלט? סטעפאנסקי האט זייער ליב דאס נאכצוזאגן, די mosquito, די mosquito הרג'עט די מערסטע מענטשן יאר איין יאר אויס, איבער 500,000 מענטשן ווערן געהארגעט פון viruses וואס קומען מיט mosquitoes, כ'מיין די נעקסטע איז like אפאר הונדרעט טויזנט אפגערוקט, אבער די most common פון א צווייטע בעריע פון דיין בייס איז א mosquito. So אכל פרעוש אחד, it's not too flavorable, או יתוש אחד, איין פליג, ער גייט נישט, ער קען נישט בענטשן אויף דעם, איז הרי זה מומר איז א מומר. נאר והכא דא ווען מ'רעדט וועגן איין mosquito אויף אמאל, דלהכעס היא, מ'רעדט וועגן איינס, אויב אזוי איז עס זיכער להכעיס, there's no flavor, there's no לתיאבון מיט דעם, וקתני מומר, ס'שטייט אז עס איז א מומר, נישט קיין מין, לכאורה זעהן מיר אז להכעיס איז considered א מומר, זאגט די גמרא התם דארט אין די ברייתא טוט עס נאר להכעיס, טוט עס נישט נאר להכעיס, נאר בעאים למיטעא טעמא דאיסורא, there's always the back in the mind איינגערעדטע תאווה, אוי ס'מוז זיין אזוי געשמאק, דער cheeseburger איז gotta be something out of this world, איך ווייס נישט, מענטשן עסן cheeseburgers און זיי עסן אנדערע זאכן אויך, ווען ס'איז אזוי גוט וואלטן זיי גארנישט נאך געגעסן, אלא מאי, היות ס'איז אסור רעדט מען זיך איין ס'איז אזוי געשמאק, דער mosquito מסתמא נישט צו tasty אפילו דו לייגסט צו ketchup מיט mustard, נאר וואס דען, היות ס'איז אסור וויל איך עס עסן, ממילא איז א מומר לתיאבון אפילו ער האט נישט קיין גרויסע flavor דערמיט, אבער למעשה גייט ער נאך אלץ זיין א מומר לתיאבון. אמר מר, האבן געלערנט אויבן א ברייתא, היו מורידין אבל לא מעלין, מ'האט אריינגעפושט די מענטשן אין דער גריב און מ'האט זיי נישט ארויסגענומען פון דארטן. פרעגט די גמרא, השתא אחית מחסרא מה דאך מ'מעג זיי באהרגענען בידיים, געפושט them אונטער די גריב, אסוקי מיבעיא איז א שאלה מ'דארף זיי נישט ארויסנעמען אדער מ'טאר זיי נישט ארויסנעמען? אמר רב יוסף בר חמא אמר רב ששת לא נצרכא, מ'דארף נישט האבן די פסק פון די ברייתא וואס שטייט לא מעלין, נאר די צו זאגן שאם היתה מעלה בבור, לאמיר זאגן ס'איז דא געווען א לייטער, דער מענטש קען ארויסקריכן, מגררה, נעם עס אוועק ער זאל נישט קענען ארויסקריכן, so די לא מעלין מיינט נישט מ'זאל זיי נישט ארויסלאזן, נאר ממש מ'לאזט זיי נישט ארויסנעמען, we're gonna prevent them from coming out. דנקיט ליה עילא ער זאל אבער קומען מיט א תירוץ, ממילא איז gonna avoid די issue פון איבה. ואמר און ער גייט זאגן, לא תיחוס חייבתא עילויה, איך האב עס געטון ווייל איך האב נישט געוואלט מיין בהמה זאל אריינפאלן, ממילא האט געהאט א זייער וויכטיגע reason פארוואס איך האב אוועקגענומען די לייטער. רבה ורב יוסף דאמרי תרוייהו זאגט א צווייטע תירוץ, לא נצרכא, איך דארף האבן די ברייתא זאגן לא מעלין, שאם היתה אבן על פי הבור, אויב עס איז געווען דארטן א שטיין אזוי ווי ביי יעקב אבינו'ס ברונער מיט רחל, האט עס מכסה האט עס צוגעדעקט. איי, ער הרג'ט איך קען נישט אטעמען, יא יא, איין מינוט, איין מינוט, אמר ער זאל זאגן א תירוץ, לעבורי חייבתא עילויה, איך דארף פשוט אריבערפירן מיינע בהמות זאלן דא אדורכגיין, כ'גיי עס שוין אוועקנעמען און דערווייל זאל ער דארטן שטארבן. רבינא אמר, רבינא זאגט נאך א ווייטערע תירוץ, שאם היה סולם טאמער דא געווען א לייטער ער קען ארויסקומען, מסלקו זאל אוועקשלעפן די לייטער, אמר ער זאל זאגן א תירוץ, בעינא לאחותא ברי מאיגרא, איך דארף אראפנעמען מיין זון פון די דאך, ער הענגט דארטן פון די porch, I have to save him, איך קום באלד צוריק. נאר בעצם איז נישטא קיין מחלוקת צווישן די תנאים, נאר יעדער איינער ברענגט די ווייטסטע סארט באבע תירוץ which איז still acceptable ווייל ס'זאל נישט צוקומען צו קיין אבר. אז די תירוץ פון אראפנעמען די זון פון די דאך מענין לענין, lack of סחורה, ממילא האט מען געטראפן דאס. So איינער האט אמאל געדאווענט מיט די מנין פון די חזון איש, און ער האט מיטגעברענגט א קליין אינגל וואס זאל מיטקומען מיטדאווענען מיט אים, און פארשטייט זיך די אינגל האט געמאכט לעבעדיג דארטן, די טאטע האט זיך געשעמט, די טאטע האט מסתמא פאר וויכטיגקייט פאר חינוך דערלאנגט א געזונטן פראסק פארן קינד. די דאווענען האט זיך געענדיגט, קומט צו דער חזון איש און זאגט אים, כ'האב זייער הנאה, איך זע ביסט א מבין אויף חינוך, ביסט א גוטער מחנך, האסט מחנך געווען דיין זון מיט צוויי זאכן, number one אז מ'טאר נישט רעדן אינמיטן דאווענען, number two אז ס'איז okay זיך אויפצורעגן. אבער איך טראכט אז ער גייט בעסער געדענקען די היתר זיך אויפצורעגן ווי די איסור צו רעדן, פארוואס? חזל זאגן גדול שמישו יותר מלמידה, דאס האט ער געפילט, דאס האט ער געזען, דאס וועט ער גוט געדענקען, אבער די חלק פון לערנען קען זיין ער וועט פארגעסן. נאר וואס דען? אבער זאלסטו וויסן אז דרך אהו דרכי נועם, רעד מיט א שיינקייט וכל נתיבותיה שלום, דאס איז נישט די ריכטיגע וועג, מען זאגט אמאל מיט א שמייכלדיגע וועג אויף א איידעלע וועג, control דיך אביסל, ס'פאסט נישט פאר דיר, נעם care פון דיין קינד אויף א איידעלע אופן. If anybody is a victim now קען דא קען דא איבעררעדן, ניין ניין ניין, טאמער איינער פילט געטראפן, נישט זאגן ווער דו ביסט, נישט אויף די recorded line, יא, קודם מאך אויף א פאדקעסט, און נאכדעם עמער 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 רעדן דא, מ'וועט דיך אויספרעגן, ס'דא therapy available, everybody could be helped. Okay, אונז האבן געלערנט אבער אלע ר' מאיר און חכמים דינגען זיך טאמער א גוי מעג געבוירן א אידיש קינד מעג deliver ן א אידיש קינד אדער זייגן א אידיש קינד ווען ס'דא א שומר א צווייטער וואס שטייט דארט. תנו רבנן האבן געלערנט אין א ברייתא ישראל מל את העובד כוכבים לשם גיור א גוי וויל זיך מגייר זיין מעג זיין א איד דארף זיין א אידישע מוהל וואס א גרויסע חידוש אוודאי דארף זיין א אידישע מוהל לאפוקי לשם מרנא אויב איז דא עפעס א parasite עפעס א worm וואס איז לצורך רפואה דלא דעמאלס זאל די איד עס נישט טון so in other words ווען מעג א איד מל'ן א גוי? דווקא לשם גירות, פאר medical reasons don't get involved. זאגט די ברייתא ווייטער, ועובד כוכבים לא ימול את ישראל, א גוי זאל נישט מל'ן א איד, מפני שחשודין על שפיכות דמים, כ'האב מורא זיי גייען הרג'נען א איד, דברי ר' מאיר אזוי זאגט ר' מאיר. וחכמים אומרים, די חכמים זאגן עובד כוכבים מל את ישראל מעג מל'ן א אידיש קינד, בזמן שאחרים עומדין על גבו אויב ס'דא א איד וואס געבט אכטונג, מעג א גוי מל'ן א איד, פארשטייט זיך ווען ס'נישטא קיין צווייטן, אבל בינו לבינו לא, א גוי אליינס מיט די טאטע אין שטוב דארף מען מורא האבן. ור' מאיר, זאגט די גמרא, אפילו אחרים עומדין על גבו נמי לא, אפילו ווען ס'דא א שומר, לאזט ר' מאיר אויך נישט א גוי מל'ן א אידיש קינד, דזימנין דמצלי ליה סכינא, ער גייט אזוי געבן א דריי די מעסער נישט ריכטיג, ומשוי ליה כרות שפכה, ער גייט מאכן א ער זאל נישט קענען געבוירען קיין קינדער, ממילא don't do that. פרעגט די גמרא וסבר ר' מאיר עובד כוכבים לא אז א גוי טאר נישט מל'ן קיין איד, ורמינהו איך וועל דיר פרעגן א סתירה פון א ברייתא, אונז האבן געלערנט אין א ברייתא עיר שאין בה רופא, ס'דא אסאך מאל אין די משנה זעט מען אז וואס מיינט א רופא? א מוהל, אז טאמער איז נישטא קיין רופא ישראל א אידישע מוהל, ויש בה רופא כותי, האסטו א choice, אדער א מוהל א כותי, אדער ורופא עובד כוכבים, ווער זאל מל'ן? זאגט ר' מאיר, ימול עובד כוכבים זאל די גוי מל'ן, ואל ימול כותי נישט דער כותי, דברי ר' מאיר, פארוואס א גוי בעסער, היות א גוי מל'ט נישט, דארפסטו נישט מורא האבן ער גייט עס טון לשם עבודה זרה, די גוים מל'ן נישט, איז האט נישט קיין שום סיבה עס צו טון לשם עבודה זרה, מה שאין כן דער כותי וואס האט פארקרומטע דעות, ער גייט עס טון פאר זיין פארקרומטע מהלך, ממילא you better off מיט א גוי. רבי יהודה אומר ימול כותי ואל ימול עובד כוכבים בעסער זאל עס א כותי טון נישט קיין גוי, ווייל דער גוי איז נחשד על שפיכות דמים, און אפילו אויב א אנדערע איד שטייט דארטן על גבו דארף מען נאך אלץ מורא האבן ער גייט אים מאכן א כרות שפכה. אבער רבי מאיר זעהן מיר דא האלט אז א גוי זאל עס טון. דו וואס זאגסט אז רבי מאיר זאגט אז מען טאר נישט האבן א גוי'אישן מוהל, זאגט די גמרא איפוך דריי עס איבער רבי מאיר אומר ימול כותי ולא עובד כוכבים ורבי יהודה אומר עובד כוכבים ולא כותי, און נישטא קיין סתירה פון רבי מאיר אויף רבי מאיר. פרעגט די גמרא וסבר רבי יהודה עובד כוכבים שפיר דמי אז א גוי מעג מל'ן א אידיש קינד, והתניא אונז האבן געלערנט אין א ברייתא רבי יהודה אומר רבי יהודה זאגט מנין למילה בעובד כוכבים שהיא פסולה, again ווער זאגט דאס? רבי יהודה, רבי יהודה זאגט אז א גוי טאר נישט מל'ן, מעיקר הדין נישט נאר אלס א חשש פון שפיכות דמים, א גוי טאר נישט מל'ן, he is disqualified, שנאמר ווייל ס'שטייט אין פסוק ווען דער אייבערשטער האט געזאגט אברהם אבינו זאל מל'ן אלע זכרים, ואתה את בריתי תשמור, נישט נאר דו, אתה וזרעך אחריך לדורותם, פאר אלע דורות, דרש'נט מען, וזרעך אחריך, נישט קיין גוי, דווקא דיינע קינדער קענען זיין די מוהל. זעהן מיר קלאר רבי יהודה פסל'ט מילה דורך א גוי. קען מען נישט איבערדרייען די שיטה זאגן רבי יהודה זאגט אז א גוי זאל מל'ן נישט קיין כותי, אלא זאגט די גמרא לעולם לא תיפוך. דריי עס נישט איבער, ר' מאיר איז דער וואס זאגט אז א גוי זאל מל'ן נישט קיין כותי. די ערשטע ברייתא איז געשטאנען א גוי זאל נישט מל'ן, נאר וואס דען והכא דא רעדט זיך איז ווען א איד ווען א ווען האלט ר' מאיר אז א גוי מעג מל'ן והכא במאי עסקינן ברופא מומחה א real professional doctor ער גייט אכטונג געבן מען זאל נישט מאכן קיין כרות שפכה פארוואס דכי אתא רב דימי אמר רבי יוחנן רב דימי איז געקומען קיין בבל האט ער נאכגעזאגט אין נאמען פון רבי יוחנן, אם היה מומחה לרבים מוטב ווייל ער גייט נישט ruin ען זיין reputation, ער גייט זיין זייער careful נישט קאליע צו מאכן, ממילא דארפסט נישט מורא האבן אז ער גייט טון א שלעכטן דזשאב. אין די פרשה, נאך די בנות צלפחד זענען געקומען פאר משה רבינו, זיי האבן געוואלט באקומען די ירושה, די אייבערשטער האט זיי מסכים געווען מיט זיי אז זיי זאלן באקומען די ירושה, גלייך נאכדעם האט משה רבינו געבעטן יפקוד ה' אלקי הרוחות איש על העדה, באשטים איינער וואס זאל מיך איבערנעמען, ער זאל מנהיג זיין כלל ישראל נאך אים. רש"י זאגט, היות משה רבינו האט געהערט אז מען געבט די נחלת צלפחד צו זיינע טעכטער, האט משה רבינו געזאגט, הגיע השעה אז איך זאל בעטן פאר מיך אליינס אז מיינע קינדער זאלן ירש'נען מיין position as well. לכאורה, וואס איז דא נתחדש געווארן בבנות צלפחד? אז קינדער, זין, זאלן ירש'נען איז א דבר פשוט. דא איז די חידוש געווען אפילו טעכטער גייען ירש'נען, וואסערע שייכות האט עס מיט משה רבינו? זאגט דער הייליגער ר' מאטעלע טשערנאבלער, משה רבינו איז געווען דער גרויסער עניו, דער עניו מכל האדם, האט ער געטראכט, ביז אהער ער האט זיך אליינס געזען אלס א גרויסע חוטא, האט ער געטראכט קען זיין ביי א חוטא איז נישטא די דין אז די קינדער גייען ירש'נען. ס'איז געקומען די בנות צלפחד, זיי האבן געזאגט אבינו מת כי בחטאו מת, ער איז געשטארבן מיט זיין אייגענע עבירות, ער איז געווען א בעל עבירה, אבער מיט זיינע אייגענע עבירות נישט פון עדת קורח, זעהן מיר אז יורשים אז אפילו קינדער פון א בעל עבירה גייען אויך ירש'ען, אה יעצט איז געקומען די צייט משה רבינו האט געזאגט לאמיך בעטן אז מיינע קינדער זאלן קענען ירש'נען, on that note have a wonderful evening, thank you for listening.